pin color dari ke thalak lai di sini harunggo purun musuk anggo mui dalo rok sai parkha hoiros hajak rok sai parna naikha e foras rok sai parkha musuk bengnani phaio toi lanan phaitong toi lana thaintong tong tese harunggo purun musuk nukhonai ma phaikya ta sebjak jak khamjakai ang musuk bengan nok thang nok thang ka musuk nok sai par khanai di bas sik sa kha de gode izang kore ni to delhi si jago asu mai tha tong man bobna hey tui rok khakbe tabo ke berai na ongkhor gachung kisa berai na saring ni hello guys norong no haino hailam chukpi roka taiwisa ani youtube channel o bahai tongbai norok kha khlaio kaham no tongna hino gachung bo kaham no ba phunu gani busa gai chung tabo ke berai na thanglai kisa gan ma sung ba thanjang ga borong ni musuk rok pun rok ti sairi na nango tisairona nongo hingka abono tisana bagoi thami tongo hingka chung kesa be berang nai hingka nong nai tong ni video no sak chung bar kitong nong joto phunung nai chung ma sung ma tong jang nogo akhai nok joya sangnai tong ni tata khai chung hingkai kya phung skip ta khai di kya nai tong jodi hingkai tho start khai kana thain tongo akhai chung i hima sung ni musuk purun abono tak tisairona chung ma sungke baja thangka hingkai oboni bagai kebo koroi bong nogo hingkai chung masungni susuk se chin nogo bo masungor bo kebo koroi hingkai chung tisairo nai musuk bai purun sakang purun khengano i kolon toi laphai taisingo chung toiro khogoi baikha hingkai tabokhai purun rok musuk rok tisai kalangai kesa berai ni mama nung iro tong iro kalangnai kokoi no akha purun khengnai tinta kago ai tong thik hai pon bakhai kusum bakhai kuful nungkha kala se kote kote nai di 1 2 3 kalar gai musuk bai nge 4 emokai jar kasak ya mokai kasak mokai kufur mokai kusum emokai kasak baya kufur baya kusum musuk tai phaikia purun rokai bojang thempika masa suk phaio dungo nogo sok phaikia kebo koroi dorja bondo ham jaga nogo ni borok rok bereng na thambai jak joto dara basi sung rok tong rok khai mai chai tong layo borok kore hingkai musuk khabai kya purun bai musuk bai khabai kya hingkai tabo khai kya berai lai nai chung hingkai nong nai tong ni ijang nai di duijon jurwa ijang kya berai gano chung ma sangte kok sadiba takhai toi kore berang na phai sok pa kya
अबसे दिनै बाजार बार ओमफ्राय बाजाराव बरफ थांबाय बरफ बांबानो नागिरो pink color dari ke thaleka tahu segun banget deh baजार thaleka aku bisa rompak hello guys singkai tabo kai nogo pai shop pai kacho kai tabo ka pul sabji chan lai tongo bazar ni pai tu mani kai norang nai tongdi Vamos a ver. Hari tak kondik. Nana kulai na. Tadi. Nana yang ko. Kami apa? kai ang mai mirok songnani bokse paikha mai kheto ingoi paikha muna sinai kan kai milok sidok khaine bai bokse rojak muni tongo milok tini khe milok sidok khayo mosoro ya bade mosoro le janai khle kai akran baja khaine akran somka parap jat kai thok do kano thok tungkha joto re parha handong milok rujago bakhoro nai bakhoro kha bakhoro gai takai kari sine gas bono khiton sine ple mut khiton kha kari sine ka bono kha sine minggu kari sine minggu kari mangkha bono khiton sine minggu 1 minute 37 seconds later. Mai khuli toi phekya ang milok rujak mosol jak akai suri beraman bai somka para beraman baja ba mosol jak hi bo khai mai se phekya sang sang